phansi mina shayela uNkulunkulu izandla bangcwele. Haleluya. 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 Sibulele kakhulu uMC wethu wanamhlanje. Ne worship team yonke. Amen. Haleluya. Mfokakili. Siyabulela mfana omncane. Haleluya. Kaloku kufuneka athi ngithetha apha. Lesiqala apha okanye siyenza apha. Kuzixesha lapho khona kuzawugcwala ihholo elikhulu. Ukuze sikwazi ukubeka phambi kwehholo elikhulu kufuneka iqale sikubeke apha. Haleluya. Siyambulela kuThixo. Siyambulela kuThixo. Ngo-2021 ixesha le-COVID sasemtshadweni eDurban noba umnuko lo makaJJ nabanye ngabazalwane ndanishumayela kulaa mtshato elikhulu ligcwele lithe. Amen. Wayekhona kuba uthwala wayenaso ke futhi isiqinisekiso sokuba hayi uyayazi le nto akayenzayo. Haleluya. Ngoba ke esahamba siyambulela kuThixo, siyabulela abantwana bakaThixo bonke abakhona phakathi kwethu namhlanje. Sizokhonza uThixo, ungene uvale nyana wenze lobushushu kungazuphuma. Vala xa. Haleluya. Siyabonga abangcwele abantwana bakaThixo bezidibile. Bashiya ingubo nehita nako konke ukuze sibe lapha namhlanje. Amen. Siyambulela kuThixo othandileyo sibe khona ukuze sivuye sonwabe. Amen. Enye yezinto ofuneka ungayiphazami ke ukuvuya nokujabula endlini kaThixo. Yabona uba wangabi nalo uvuyo endlini kaThixo awuhlala ixesha lide. Malibonge igama lenkosi. Into eyenza abantu uve ukuthi usukele phala waze eKhawashi emfuleni utsala bubumandi baseKhawashi. Malibonge igama lenkosi. Now indawo ke ngoku once wangonwabi kuyo, that's why umpostile uPaul ethi xa kethetha vuyani enkosini. Malibonge igama lenkosi. Athi ndiyaphinda, uyabona ingathi abayivanga kuTsandi. Ndiyaphinda ndithi vuyani enkosini. Kungoba uyayiqonda balahlekana nejoy yasenkosini. Bazawahamba babuyele ethaveni. Haleluya. Siyambulela kuThixo ke abangcwele nxa sibona abantwana bakaThixo bevuya bejabula kumandi kunje. Haleluya. Lonto le yenza kuba uthi noba ubuya kwi-night shift bawumnuko ungalaleki. Malibonge igama lenkosi. Uthi ubuya kwi-night shift ubuthongo bungehli ngoba unento ethi hey man, hey daske ngilale ndiselwe. Haleluya. Khona into endifuna khona apho ndiyakhona ndiyojabula endlini kaThixo. Haleluya. Xa siphuma apha kufuneka siphume sibuyele emakhaya simnandi. Haleluya. Siyambulela kuThixo. Sikhona ke zona ezixabanisayo. Asinawuzithini ke amaxaba, asinawuzithini. Haleluya. Ndiphume pha endlini ke. Ndinento ethi ke namhlanje bawumzayo. Oko waqala lo nyaka. uJuni ngoku. Zange kwadliwa kwahlusa inkosi kule cawe. Thetha noma kaJJ ndithi iqokelela zonke iklasi zecawe yonke into sihambe siye nazo enkonzweni. Kodliwa ihlusa inkosi namhlanje. Esashiywa nazo. Malibonke igama lenkosi. Uthethetha kaloku uPawulos oku nami ndikwamkele kuyinkosi. Uthi uYesu ethetha nize nikwenze ukuze nihlale nithini na nindikhumbula. Akathi nikwenze after 2 weeks, akathi nikwenze emva kwexesha elingakanani, kodwa nihlale nithini na
nikwenze. Amen. Kodwa tese kunjalo ndacinga uba sike sihlutshwe ngamachaphaza emvula apha kwelicala. Savele sifike kumanzi enkonzweni. Kube kufuneke sikorobhile kuthe kusebe busy kakhulu bangeza abanye abatata angeke. Haleluya. Masisiyeke kodwa ke soon uThixo makasincede ke bazalwane ngoba inkonzo leyo efuneke siyenzile. Amen. Lithi nxa liqhubekayo ke lithi abanye kanti nivule ke abantu abampa kodwa ndikho umuntu ojovayo ongoboy boy futhi. Haleluya. Haleluya. Ngikumonakala kifani. Yamthanda uYesu kakhulu, sibulise kakhulu kuthatha nomama nabantwana. Tata besuka kude. Ayakho kude uzafuneke nami. Uqhinje ndiyafika uthe utata ayakho kude 45 minutes. Tata ayakho kude. Ifishuku kaloku sesiyabe esina sisuka ngabe ifishuku wathathu lantu. Tata ubani kanene. Lo sidudisa grithi nxake lapha. Tata uholwane, utata uholwane idaka senzisa yona apha. Haleluya. Kuba mande endlini kaThixo. Haleluya. Bensitsho uye ngalamini ndithi awuzange ukhonza. Abazalwane basuke ethuka ebela uthi babendazile. Ngendizile nami enkonzweni. Haleluya. Ngoba ndifuna ukuphoswa nangey1. Xa izeka uthi ndiyibonile lenkonzo ku TikTok. Phofu uthi uve ngotata khona utata ongumkhaya kamama uMhlanga. Haleluya. La ndoda yafika iselebrate mama uMhlanga pha endlini. Haleluya. Masosendlula kulento. Inize endiyithethayo. Haleluya. Yafuka ivuya la ndoda ithi yo andivuyi tata umonakala. Bona umama ongumkhaya wami pha ecaweni. Uthi ndiyamazi umyeni wakhe ndimazi kakhulu. Ndithi yamazi uDlamini uthi kakhulu. Uthi eyona nto endivuyisa kakhulu. Ukubona emkhulu le Freeman unkosikazi akhonze kulamadoda nje. Malibonke igama lenkosi. Haleluya. Siyambulela kuThixo ke bangcwele. Siyambonga uThixo. Haleluya. Sithatha amabhayibhile wethu. Nama nisoze ube mde. Ncwadi kaPetros wokuqala. Sibulise uMamtholo. uMamtholo Friday. Seza lixoxa latyala la Friday la last week. Haleluya. Bawungandi kubone kuveke phelile nangakuboni Friday. Haleluya. Salixoxa ke. Amen. Xolisele abazalwane abangaboniyo phakathi kwethu abase-Trip Sense ke bonke bona. Abekho not bonke ngako emsebe emsapho nobhuti wakhe kuze bona wabili namhlanje nentombi le. Intombi le nansi akamakajeje abanye bonke abezanga bacinyelwe umbane noma kwangolosine la. Ngathi wacima ngolosine umbane landa wonke. Into ezikwanyoko. So ekuseni xa bevukayo abakwazi kwakulungisa. Haleluya. Uquka utata uMayongo namhlanje. Haleluya. Naye akekho phakathi kwethu. Umbanga ndazi kwenzela ntoni. Ube ngumuntu osayo. Nabanye abazalwane basasiqhubeke bangcwele. Haleluya. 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 Already put Sunday. Mhlani uzayibetha lento. Uduza kwaziwana unyaka omnye lo. Masigqiba le service zakuthandazela mfana wami. Ungenwe ikeyboard noYesu. Banzima keyboard player. Haleluya. Afike sexele enye language pha mama uMhlanga. Yabona nje usamzama ngokuthi unyana umane uzama ngohlobo lonke. Xa iqala 8 siduda apha. Aqala athi ngeke mama ninisela ngoline phakula mkhulu. Ade sithi mama uMhlanga hey jabulu. Ndiyakuthemba mfana wami. Ngeke uyenze lo nto leyo. Haleluya. Shayile uNkulunkulu izandla. Haleluya. Haleluya. Sawuthanda zabangcwele nxa sahlukanayo. Ndiyavuya mtshana uphakamile ebhedini nawe. Bendilindile apha ndithi lo mntana angayenza imistake yoba angafuni angazokhonza. Ndiyavuya mntana ngoziphi. Thixo esize kuye apha ungaphezulu kwezimo zonke.